twikingire indwara y'akaranda Mpox. Haraheze iminsi twarinjiranywe n'indwara ya Mpox. Iyo ndwara ikaba imaze kwibonekeza mu ntara zitandukanye. Uwufashwe n'iyo ndwara ya Mpox arashuha, akama uruherehere ku mubiri, akagira amasumbi, akameneka umutwe, agakorora, agacika intege, akababara mu mitsi no mu mugongo. Ugize kimwe muri ivyo bimenyetso, cunyarukira kw'ivuriro rikwegereye, kandi iyo ndwara ivugwa ku buntu. None iyo ndwara twoyirinda gute? Twokaraba neza kenshi gashoboka n'amazi meza n'isabuni, canke tugakoresha umuti wica imigera. Twokwirinda gushurashura. Ku mugabo yahora agwaye yokwirinda gukora imibonano mpuzabitsina mu kiringo c'amezi 3 asohotse ibitaro, kuko imigera ibicibonekeza mu ntanga ziwe. Twokwirinda gukora ahantu canke ku bintu vyakozwako n'uwufise uwo mugera, tukirinda no kuramukanya dukoranako. Twokwirinda kubana n'ibitungwa mu nzu, gukora ku bikoko bigwaye vyipfishije canke kurya inyama zavyo. Twese hamwe dusabwa kwikingira no gukingira abandi indwara ya Mpox mu gushira mu ngiro impanuro twama duhabwa n'abajejwe amagara y'abantu. Ubwo n'ubutumwa muhawe n'ubushikiranganje bwo kubungabunga amagara y'abantu no kugwanya sida.